Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpuk janita sipa husor-husor ni rohata di mingguta sadarion minggu Septuagesima manang minggu 70 hari adorak sohaheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di sada Korintus biduadu mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 10 sada Korintus walu ayat sada sahatu 10 tapai hutihu madibagasar rohat tadi alai anggota ringot tujuhut nau pinelehon tabotobe nau ngadonggo parbinoto adihita saluna napa burnakko do parbinotoan alai napa uliuliho do ia holongi roha na mangaripu nau ngadong binotona dang diboto dope pangalaho ni parbinotoan natama alai anggo adong nama kaulongi debata ido natinadda ni debata ope taringot tu namangatto juhut nau pinelehon tabotodo dak tutu adong begu di portibion jaladang adong debata dukon ni nasa sadai ay adong go tutu di goar debata di gijang nang di tanope ay laddo di pardebata jalaladdo di partuhan alai anggo dihita holas sadado debata amai parmulan ni saluhut jala hita do tuibana jala sadado Tuhan ima Yesus Kristus parhitean ni saluhutna jala hita marhite-hite ibana alai danga pala saluhutna na puna parbinoto ani adong gope na mga tosa songo pelea situtungon ala somal di parhatutu begu gadi ramun rohanasida na hurang tugwi alai dang di pajonok si panganok kita tu debata dang nasurut kita anggo sotapangan jaladang umangat kita nak tapangan alai jaga mahamu so tunggade partutuhan diak kanagalei huasomuna ayadong manamarnidaho napuna parbinotoan odeng hudul marsipanganon di parsobaonan ni begu da niapoa di sirohana na hurak tugwi mga tojuhut na pinelehon gade mago mau binain ni parbinoto ami dongan nagalei dope na hinokko mihamamate ni Kristus alai molosongoniham mardosa dopa akadongan jala digugay roham jala digugay hamu rohanasida na hurang tugwi na dopa Kristus do hamu mardosa disi di baini atong anggo targasip do ngaki siala si panganon naso tu pabe panganok kujuhut saleleng
saliling ngay asaw naktargasip do ngakihubain ido saha na hamuna kadonga saha purseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion parjolo sahali turpuk taon omma surat ni Apostel Paulus manajolo manurat surat Korintus. Jala semula surat Korintus khusus ditujuhon holat tuhuria Korintusian. Suku-sukun buasa di surat si Paulus surat Korintuson. Parjolo sahali sasitonga adorak soditongo si Paulus suratodo petuhuria Korintus nunga heana jolo si Paulus sian huta Korintus tutudang lelek si Paulus di huta Korintus ala tongo di bagasa pangalileo si Paulus hatau bo ditinggal honibana huta Korintus holas sada satonga tao do si Paulus di huria Korintus. Saleleng na sada satonga tao si Paulus di huria Korintus. Tunga palagok hahulomod do pangisini huta Korintus. Say di parrohahos si Paulus. Di bagasak kahuloman na marlapatan pardebata siliban. Say manobak kadebata ganaganan. Godang akapatung. Godang akasisobao di patu panasida di huta Korintus. Hira rata-rata di sude bagas, di sude jamni jolma, saya dong akapatung si sobao. Baldado patung di luat Korintuson. Gumudangat do akka jolma marpos ni roha mardebatahon, debata gana-ganani daripada mardebatahon debata nasasade. Dakola marsoba nasida. Alay ringgas do pangisini huta Korintuson pasahat to jagal juhud daging manak sesajen soba nasida tuakka de bata gana-ganani dupidda si Paulus sian huta Korintuson sahat dari tu si pareon ni si Paulus masa nuai kagaoro di huria Korintus. Buasa masa, adong masa berbeda pendapat. Antara ni halak Kristen siat Yahudi, dohot Kristen, naso siat Yahudi, taringot tujuhut, taringot tujagal, taringot tudaging, naugsanga ni pelehon, tu debata gana-ganani. Suku-sukunna ay boy langon, jagal, naugsanga, di pelehon, di sobahon tu debata gana-ganani tu suku-sukuni ala godanggo pangisini huta Korintuson rojol mai pelehon akajagal alai godanggo jol manguse ibu jagalon ijual di garis tu pasar tuonan alani rasa tu suku-sukun bohataringo 7 huton ai boy pialamonon halak Kristen nasiat Yahudi madok dang boy be buasa dang boy alanu nga di pasahat tu begu totu nga merbegu-begu jagalon dang boy be panganonon alay hala Kristen narosya nagama nasingi madok dang boy do panganon dang ramuni omma mula di perbeda pendapat namasa di tonga-tonga di huria Korintusi alani perbeda pendapaton di berek si Paulus mengarah tu perpecahan di tonga-tonga ni huriai. Mangihut ton Apostel Paulus marabolun molo masa akka perbeda pendapat akka perpecahan akka kelompok-kelompok di tonga-tonga ni sada huria. Marabolun molo masa akka na pro kontra di tonga-tonga ni sada huria. Alani asau nak pocah huriai alani masa ditongo si Paulus surat tu huria Korintus mengalusi perbeda pendapat nasidai dohot tujuan
asa sadana sida. Buasa hirim rohani si Paulus naik sada huria Korintus. Ala memang hasadaonido gogota. Hasadaonido hak ni hita halak Kristen. Molo sada hita 10 hali marpikir halak mangalili hita. Alai molo masih buat leheng ngabe hita muraro hita lilion ni halak. Alanido asa dipangido si Paulus asa marsada huria nadi Korintusi. Unang masih buat nabi noto nabi. Unang masa perpecahan. Unang masa pergutu-gutuan. Alai sada mana sida tua katikinan engro. Nuang ahama alus ni si Paulus. Taringot tu suku-suku nakin. Ay boy do pepanganon. Juhud, jagal, daging, nauksanga, dipelehon. Tude bata silibani, tude bata si sobbaoni, parjolo sahalya kamanginang, molo tapay hutihu nakin na 10 tulu ayati, tulu alus ni si Paulus. Parjolo sahali didok si Paulus, holas sadero de bata. Dangarong de bata ganaganan, dangarong de bata nasing, dangarong nasing, napatut si sobbaon, ia sohola debata na sasadai, debata na hinaporsean ni si Paulus di bagasan Jesus Kristus. Odo na parjolo sahali nanaing dohono ni turpuhot tuhita kamanginang. Hata ni si Paulus tuhuria Korintus, lausido nuay kata ni tuhata tuhita, lumobi hita na marpungo di minggu tasadarion. Hola sadaro debata, dangarong debata nasing, dangarong debata na patut si sobaon, ia soholan debata nasasadai. Hola sadaro debata. Iro debata na makaulongi hita na salilingon. Jala iro debata na mangaramoti hita sonari. Jala holanido muse nang debata naiko si sobaota tua katik kinanengro. Hamuna kadonga saha porsiaon hujaha di surat kabar di koran masa-masa pilih nuaeng nagudangan laujol na jiarah tu kuburan yopung tu pusuk bihit dohot wakana singi jala perhebat na ibu sigaret hasoloan ni opungan amod dingokyan ba molo surya sigaret na ibu surya te jala ipagalak ko iba me makai wisdo suku-sukun aharom mabagkay sigaret na pinagalak ngayon. Upung ngayon mangisap. Iwa kalahido si panganon. Alay jarak 100 meter. Mertaburi wakada dana isan. Kola mulak kalahot toribu adwa kajagali. Akaroti doho takka buah-buahani. Nanidohan hitahalak Kriste sonari. Hola sada do debata na patut si sobauta. Jai pos doroha. Ang gohita na pumuli gareja dangong be na songonieta kamanginang. Adong gope. Dangbe. Pos doroha ku terkenal lo senajulu hakabipit cibuburati. Akapartube na manamasa songoni. Dohot di Samosir. Ang godihita dangong be songoni. Dangarong behitaon na manipan. Debata gana-gana dingoluna. Ayang guna julu ibaga sa kohos na pibain dakolan ibo na pasugit di pusat-pusat kota penwaeng adong kuhalak mardebata ho debata siliban alayang gohita sada do debata ido debata naman natasoba ido debata natahaholongi ido debata si pujiota tua katikinanengro dangadok kagogo nasing dangarong debata nasing ia sohola debata na sasadai debata jahuba nama kaolongi hitai ala hola sada do debata ibana do na patut si pujion jala si sobota alani unak ta puji unak ta soba debata gana-gana nasing ia sohola debata jahuba nama kaolongi hitai odo na takas na nang dohonon ni si Paulus na parjulu sahali tuhuria Korintus dohot tuhita hola sada do napadwahon ala hola sada do debata berarti
dang narok kapede bata hasahatan ni jagal na pinasahat na sida na salilingon. Alani yes do jagalon na boy do hape pangano non nakpenaw ni pelehot tu de bata ganaganan ala holasada do de bata dan ramun si panganonon na boy do panganon sude hita halak Kristen sude boy panganota sude boy pakeota lau mamuji pasangapot tuhata alani dang adong naramu di hita halak Kristen sude boy panganota taha porsiai di pasahat nadeba di pelehon nadeba pepelea juhud jagal daging tu de bata ganaganan nasida aladak taha porsiao adong de bata nasing alanidak salah hita naboido hita mangaton nasa si panganon o mana paduahon nanaing dohonon itu hatta marhite si Paulus tuhuria Korintus ngolo suku-suku nasida nalelengon nasalelengon boido panganon juhud daging jagal naum di pelehot tu de bata ganaganan dohot jepek si Paulus mangalusi boy alaina patuluhon tapatujolo maholong ngirohay unang magabe partutuhak kita tu halak nasing molo hira-hira har-har hapor siyaw ni halak molo diberek kita mangalang mangatoni atong unak tapangan ala holok tatiban molo hira-hira moru hapor siyaw ni halak molo taalang sesuatu molo moru hapor siyaw nasida tumagon unak talang ala ni holok tatiban say tapatujolo maholong siyan akka hamalota say tapatujolo maholong siyan akka nataboto ay songonido Kristus ubalga do holongi Kristus tu hita pe taha holongi ma nang akadongat tajolma jadi tarok nakinakamangi boyro pangano si panganon nauksanga di pelehot tu de bata ganaganan di patakas si Paulus holas sedero de bata dangarong de bata nasing holas sedero de bata patut holani bana pujota ala holas sedero de bata berarti dang na adok kasahatan ni juhud pelean na pinasahat na sidey alani na boydo hita mangaton nasa ragam misi panganon na patuluhon tutu molo gabe partutuhani di nama merek kita tumagon unak tapangan ala holok tatibana ay holonggo pamus holongido pamusatan ni sudipatik holongido pangaripunan ni holong itu hatay masih haholonga kita songok kolongi Kristus tuhita tumagon unak tapangat si panganoni molo gabi partutuhan molo gabi har haporsyon ni halak molo tapangani manatulwon alusia si Paulus tuhuria Korintus natongon wang berbeda pendapat taringot tujuhut naugsanga di pelehoni nuang dia mananang dohonon ni turpuhot tuhita parjolo sahalya kamanginang porluing otota sadado debata dangarok si sobauta dangarok si pujota nasing ia sohola debata nasasadai songoni mabalgani holongi rohani debata tuhita jolma diramoti didongani rohita naksiat tahun naburu 2020 ido muse debata nama kaolong hita di tahun 2024 ala holan ibana do debata dangarong debata nasing ibana mana tapatuk napatut tapuji si sobau tadi ngoluta napaduahon dangadong naramun nasa si panganon na di portibio sudeboy panganota alay tutu ikut di bagasa puji-pujian mahita tu adupan ni debata lau mangaton akka pasu-pasu akka si panganoni molo hira-hira partutuhan pauruhok kaporsiaw ni halak tumagon unak tapangan ala holok tatibana masih haholong kita idonaw balga idonaw marga nang di adupan itu hata rikot holok tapatujulu dak porlu pajulu takaparbinotoani alama korhon gijang ngiroha kesombongan do parbinotoani alai holong mata patujulu taha holongin ang akka dongatay taha holongin ang akka musutai
dosa dita. Songonido Tuhan Yesus dihaholongi hita. Berkorban Tuhatai makaulongi hita zolma. Hita pe radeba hitaun berkorban. Unang mangalang manang nahay asa ala holokta. Asa una karhar moruha porsiaw ni hala. O manuay kata ni Tuhan tuhita di mingguta sadarion. O magabe silua narga. Toktong mahitaon mangutama hokolong di atas ni saluhuna. Amen martang yang mahita.